Püha Stefanos elas kuni aastani umbes 33. Stefanosest, Jeruusalemma varakristliku koguduse diakonist, räägitakse apostlite tegude raamatus. Ta vastutas almuse jagamise eest, hariduse olevat ta saanud Aleksandrias. Stefanos oli suurepärane jutlustaja. Sattunud vastuollu juutide juhtidega, viidi ta kohtumõistmiseks juutide nõukogu ette. Seal pidas Stefanos jutluse, näidates end juutide ajaloo, Jeesuse elu ja messia hea tundjana. Jutluse lõpetas ta nägemusega Kristusest taevas oma isa paremal käel. Kohtumõistjad olid jutlusest raevunud, kihutasid ta linnast välja ja loopisid kividega surnuks. Surres palus ta Kristust enda tapjaile andestada. Stefanose haud avastati 415. aastal Kafr-Kamalos, kus tema põrm viidi Konstantinoopolisse ja hiljem Rooma, koos mõne kiviga, millega ta oli surnuks visatud. Tema attribuutideks on palmioks, kivid, raamat.